Amasoja mani, ndafuna uthetha nemedi yam jo. Ndimthanda lo mntana jo, kodwa andikho nto ngaphandle kwakhe. Ndithemba ukuba ndizamthanda nam, kodwa ndiyaba ithini. Kodwa Majela, ndimthanda lo mntana jo, isithando sam esi. Yho, ndimthanda jo. Yho, ndibona ingathi ndiphethe kakuhle la mntana. Yandihlonipha lo mntana jo, nyhani majita mani. Yho nina majita mani, niphetheke kanjani kumedizini? Majita uyazingeka ndazi uba uphi. Iyandibambekisa, akandithandi lo mntana. Andiyazi le nto yenzayo, kuthiwa iyandizuzisela. Andiyazi uba ithini le, kodwa ndiyamthanda. Kodwa ndiyafisa ukuthanda kodwa ndiyamkhumbula. Kodwa nakanjani ndiyamkhumbula. Kodwa ndiyathemba usoja uzambona. Ya, nam ndiyafuna uthandana nam majita, kodwa ndiyazi ithini le. Nam ndazifikela kule ndawo, kodwa nam ndiyafuna uzikhangelela imethi, kodwa zinabantu bazo imethi apha. Nakanjani nasho ndifumana imethi, nakanjani nam fika futhi ndifike kanye ndifumane imethi. Suwara mafethu, Imethi fethu uzazifumana imethi bonus. Fethu imethi iyazi. Fethu uba ibonakala. Ngcono ndenza i-cash when I wake up in the morning. Cash yami inyukele ndisale. Cash app unyuka uphande egoli. I-cash yami inyuka fast ndenze ndakhe i-office. Nyuka uyenza i-stress wesi uma uhlale lalena. Nyuka ikwenza ukhande yami. Vuka ekuseni bathi shaye. Lesimani kwenza lalo lambi. For the sake of ilale. Phucukile siphuculane lale, bruh. Ndiva kuthiwa kukho itonament edlalayo kumajitikazi. Ndiyeni phaa amajita siyodlala kanjani ukuze sizibethe ezaa ebholeni kanjani. Unokuya phaa noba kanjani ndiyodlala, siyodlala ngoku kuzo namhlanje, nakanjani kuzo namhlanje. Ya, ne masobe sidlala ibhola. Ya, ne uma siyodlala nakanjani ibhola. Namhlanje masiyeni nakanjani, ndiyafuna uyodlala ibhola. Ya, ne nakanjani namhlanje. Ya, ne majita, ndifuna udlala ibhola nam namhlanje. Andiyani nithini majita, majita. Amajita siyithi namhlanje. Siyeni phaa kuze, ndiyafuna ukudlala ibhola namhlanje. Andiyazi nakanjani masizibethe ezaa ngoku, nakanjani masiye masoja. Zikhona iilayithi eziqhelayo apha ekasi. Majita, yazi layithi ndifuna uzikhabe, sifuna sizikhabele apha ebholeni. Ya, nakanjani majita, ngoba ndiyafuna umbona. Ya. Into majita wam, masithini siyodlala ibhola nezilayithi. Sizityile fethu, siyaziqhezela apha emanqindini, ziyayazi loo nto. Ezinto masithini majita. Kakazazama undokhela but still andokheleki, still mna ndiqhekeki, still mna ndiqheleki, still nina ndisebenzi eziplaza, mna ndandirepha enyaweni xa zitsala, faka inyawo entanyeni, khaligaxo xa besithi azikhale, andingolejilo bamazele ekuqaleni, baxelele mabaphume emaqaleni oko ndithepha kwesi sizwe sikaqeleka, ubakhuze bangalinge baqale. If yathetha ndizodinga ubungqale, if yathetha andizukulinda ubungqale, funa iphosha ibethe ihashe liphale, intyatyambo galithathe demqaleni, uyantatsha ndifika ngoma zitsale, uyantatsha ndifika ngoma zitsale. Yabona ukubonga udora ndizabona. Ndiyamfuna umntu nakanjani, uyayazi ndiyamfuna umntu. Ndifuna i-outing ezofikisa ngayo. Andiyazi ndadibana naye nakanjani. Nam ndiyafuna uthandana thina zethu. Nakanjani ndizothandana nam. Mna nam ndiyafuna ukuthandana. Ndiyayifuna i-out noba ngubani. Kodwa ndiza kuthandana nakanjani. Ndizawubona uba ndizawuthandana. Ndiza kujola nakanjani, akho nto ndiza kujola. Ndizokuthandana nakanjani kodwa ndizoba rayithi Kodwa ke tshomi yam kunzima ujongana nale meko uze uyazi ufuna ukujonga uyazi. Naku umntu wam sewahamba ke kasi semfuleni akabuyi. Yabo ke ndicinga naye umntu wam uyahamba akabuyi. Yabo ke tshomi into ezakujonga nje ithethe. Jola tshomi andithi uba zujola ndake ndaxelela uba into zokujola sometimes bona uma ndisithi ujola Kaloku ndiyancika because kaloku uba ntoni kaloku. Ndicinga amakhwenkwe. Hayi bo ndiba lo mntu xa ungajongi. Nawe nje ushoke. Mna i-out ndifuna Hayi kaloku andinawo nje. Nto nje mzethu asambe naye sibethane nomoya nam ndifuna ujonga ushuka. Nawe ndisiyobona ubonga ukhazini yakho mhlawumbi uzaxelela indaba kabani bani. Ndiyafunga bandazi yababona bendibukela phantsi namajita ndinisabi uba lidabizani mna ndimele ilali iphethe nentonga zami ufleshi nguyikumkani ophikisayo ngubani khanijweni ithini ninto makucace bakukho into ekhona yele estudio ndilolisa khona noba kunzima ndipheli umoya umakhulu samanefo. Majita masenkosa boys man esizikhabeni apha ebholeni. Njani majita ndizodlala ibhola. Siza kuzibetha eza boys ebholeni kanjani majita? Funa ukungena ku-match day namhlanje majita. Ukwazi udlala sizikhabe nasebholeni majita. Andiyazi ithini we majita mandinguwe. Kuziza boys nakanjani? Izinto amajita sambeni siyodlala ibhola ibhola nqeni ibhola sambeni siyokuzalaphi sizitye ya majita zingaphi zalaphi zingaphi. Zulu, wandibeka mina, wandibeka mina, bengicela uvuthulule, bengicela uvuthulule, bengicela uvuthulule. Ndiyacela somandla oyini bawo dala ndihamba inyawo zam zigcwele utaka. Ndiyawuthanda shuka, ndiyakubona ndiphethe kakuhle. Ndandikuthanda, ndikubonisa uthando lwam kuwe. Thembisa ndiyakuthanda shuka, andiyazi ngendiphi ngaphandle kothando lwakho. Kulo uthando lwethu, ndiyakufuna empilweni yam. Thini ndikuthanda, kodwa ndiyakuthanda shuka. Sikhule ndawonye thina sobabili. Ndiyazi shuka sithandwa sam. Joma ingabikho mntu ozongena phakathi kwethu. Yena phakathi kwethu asohlukanisa. Ndizimisele ngawe mfethu. Into ehluleyo apha kuthando lwethu. Entoni nje ngokuba sijole? Ubone ntoni apha kum sithando sam? Bona nam uyandithanda nje and nam ndizakuthanda. Funi mntu jo ozongena phakathi kwethu nakanjani. Ndithembise loo nto sithando sam nakanjani. Andiyazi yakuthi nakanjani. Qaphele ukuthi uyandithanda and ndikuthembile. Ndiyakubona uzimisele ngam and kuthando lwethu. Dala ngoku and ndizimisele ngawe shuka. Andiyazi ithini wey, kodwa ndathemba ndizakuthanda. Thanda wena shuka indlela omhle ngayo. Andiyazi ithini wey, kodwa mna ndiyakuthanda shuka. Ndiyathemba umyekile Asemahle. Ndiyakuthanda shuga. Sithandwa sam, yho, andiyazi kodwa ndiyakuthanda nakanjani. Mbavu ukuba ndiza kuthanda ndicela sithandane nakanjani. Yintoni nto ngaphandle kwakho jo? Thathile isitixo jo nesiphose elwandle ndithandile sithandwa sam. Ndanavuyo ndathemba ukuba ndiza kuthanda. Ndingathi andithanda mna andiyazi. Kushona kanjani mani xa sebetha ngumoya? Hey, hey, good usebenzile. Khumbula ngoku babesithi ufekethile. Uzobabona bosukumisa ifestile. Bayakujonga bangqina ubukelemile. Good usebenzile. Khumbula ngoku babesithi ufekethile. Uzobabona bosukumisa ifestile. Bayakroba bangqina ubukelemile. Oh, ukelemile. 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 Hey, lo mntana ukelemile.